Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Hayırlı aqşamlar! Allahnıñ selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz. Siznen beraberlikte studiyada men, Seytumer Seytumerov. Mubarek Ramazan ayınıñ soñunda endi bulunamız. Bu mubarek aynıñ başı rahmeti, ortası mağfireti ve soñusı ise cehennem ateşinden qurtaluv ayında bulunamız. Bu aynıñ soñki on gecelerinde epimiz birlikte, beraberlikte Qadir gecesini qıdıramız, çünki bu gece Allah Taalâ ne qadar imkânlar, ne qadar fırsatlar bizge, epimizge berdi, onı bağışlavını, onı mağfiretini qazanmağa. Ve emin olun ki, Er geceniñ üçünci qısımında eñ aşağıdaki kökke Rabbimiz yaqınlaşıp, meleklerden soray eken, Kim şimdi ne soray? Melekler aytalar, Bu seniñ qullarıñ senden dua eteler, saña dua eteler, senden bunı-bunı soraylar. Emin oluñ ki, dey Rabbimiz, Men olarnıñ duaların qabul ettim ve isteklerini yerine ketirerim, dep böyle keçe rivayetlerde. Aqiqaten, em de şimdi bu mesele, em de soñki Ramazan ayınıñ dekadası birleşti ve bu geceleri Qadir gecesi de ola bile. Qadir gecesi ise ep bir kimsemizge sır degildir. Bir gece 80 yıldan Biñ aydan da yahşıdır hadiste keçe. Biñ ay ise bu 80 yıl. Demek, bir gecede biz yapqanımız 80 yıl yapqanımız kibi ola bilir. Onıñ içün bu gecelerini devam eteyik qıdırmağa. Alla bile, bu 27-nci gecesi olıp keçti. Demek, soñki on geceniñ yedi gecesi keçti. Oldımı bu Yedi gece devamında Qadir gecesi ya da olmadımı tek Allahu Teala bile. Onıñ içün daa bugünki gecemiz bar, daa eki gecemiz olacaq. Keliñiz beraberlikte bu gecelerini, Qadir gecesini qıdırayıq. Biz ise endi üçünci kün marafonımız devam etmekte. Bu 1944 senesiniñ sürgünligi ile qırımtatar halqınıñ genotsidi ile bağışlağan marafon ve Şimdi biz keliñiz İçki qasabasınıñ sakinleri bu sürgünlik aqqında, qartlarımız, mollalar, faaller ne tüşüneler, keliñiz seyir eteyik. Qırım halqına bu matem künüdir. 44-nci senesi Qırım halqın sürgün etildi Qırımdan. Mal vagonlarına yüklep ap kettiler. Ve 18, 18 kün yolda cürdiler. Qıynalıp, ne qadar nice balalar, qartlar keçindi, yol yekelerinde qaldılar, demir yolunıñ çetlerinde, cıymağa da bermediler. Mına biz, anam rahmetli ayta edi, şu qıyınçıqların, qıyın bolğanların. Ana, dört bala edi anam rahmetli. Qartanam çıqayatırğanda ne almağa bilmey, mına şu Qurannı aldı. Geceniñ bir vaqtına keldiler, qapılar qaqıldı, er kes turdı ayağa. O, anam bar, babam yoq. Şaşmaladıq, no, bir soldat o ayttı, Ne boytes, dedi, niçego ne berite, tolko kuşat, aşamay alıñız, dedi, siz 18 kün yola yüreceksiz, dedi. Öyle aytqan edi o. Qıyın edi, balam, su da yoq edi, pek qıyın edi. Qıyın, yollara qıynaldıq, çoqsu ölgenler kelirdi, saba sorarlar, Mörtviy yez dep. Yez deseler, alır kiter ediler, endi ne yapar ediler, alıp kiterler doğru, vagon içinden. Öyle edi balam. Ana, balam ağlay, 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 tamam da yağmurçıq yağğan vaqıt edi. Bortovoy maşinalar, şişeleri alıp, alıp maşinağa köterip attılar. Adamlarnı. Ştob adamlar sıqsın dediler da, canım balam, balıq kibi avlet tizilgen edik. Yolda kitende kartop artlayıp, gotovit etip, avlettirip, zornan geldik niye? Gorkiye. Gorkiy diyen şeer, Sibirde. Vot. Anam, menim anam vısşe obrazovaniyası vardı, ne, oca bolıp işleydi. Oca bile degil, vospitatelnitsa. Vot. Öyle işe girdi. Tatarlarnıñ balalarını alıp, gruppa açtı. Açlıq olan vaqıtlerinde, işte aç, aç olan vaqıtlerinde vagonlarda toqtayıp, o stansiyalarda bir yarım saat degen vaqıt, duran vaqıtlerinde qazanlarını qoyıp bir şey pişirip qapınıp alayıq degen vaqıtlerinde pup vagon kitiy, aş suvları, orada çanaqları, qazanları qalıp kitiy eken. Bu şeyleri tarif etirdiler. İşte onıñ içün biz milletimize her vaqıt bu facia günlerini inşallah unutmamaya, ösecek nesilimize, demin dedigim kibi, Allah tekrar bir daa körsetmesin bizim milletlere bu şeyi. Dayıları babamın, Allahnıñ rahmetine olsunlar, oları da sürgün ettiler, Allahtan öyle oldı ki, maşinaları bozuldı aqşam üstü ve qarşıya, qarşılarına kelen maşina, boş maşinalara oları tekrar oturtıp köye yolladılar, qaytardılar. Ve babamlar da o zaman kelip yetiştirdiler de, dayılarınen barabar sürgün oldılar başqa yere. Ana-babası Angrene tüşti, bular Beşarğa, Kakand. Qıynadılar, ne yaptılar, yarısından ziyade halqımız ğayıp oldı o qıyıncılıqlardan, bu zalimlerniñ zulüminden. Gene de sabır ettiler, Allaha dayandılar, dua ettiler, Quran oqudılar ve nesilleri, evlâtları, bazıları kendileri gene de Vatana, Qırıma qayttı. Allaya şükürler olsun. Gene de Qırımda da boş olmadıq. Qurannen, Peyğamberimiznen ve dua etip, birlik-beraberlikte yaşamaya tırışamız ve tırışacamız, inşallah. Dua etemiz, Allahu Teala Böyle facialı künleri bizge körsetmesin, yaşatmasın, inşallah. Ana-babalar, analarımız, qartanalarımız, terbiye, terbiyeciler bala, balaları terbiyeleyip, o zamanki halqnıñ terbiyecisi olar ediler. Ahlâq, utancaqlıq, stidlivost şimdiki gapnı, lafnen aytılanda, o vagonlarda, vagonlarda Utanğanlarından varmaya yer ol, tualet olmayıp, patlayıp, hastalanıp ölgenler yollarda. Onıñ içün biz nasıl, nasıl bir ders almağımız mümkün? Şimdiki zaman başımızda kene bir facia, kene bir yüz deneden çoq, yüz deneler yigitlerimiz hapishanelerde, 200 deneler balalar öksüz. Şimdiki qatın-qızlar, apaylar, halqımız o ders, O halqıñ, o qahraman halqıñ tan alan örneklerini çalıştırayıqmı? Raatsızlanayıqmı? Daa pek küçlü olayıqmı? Yaki ders alayıq, şimdiki bu etraftakilerinden olara beñzemege isteyikmi? Bugün, şu bugünki zaman qolay zaman degil. Birinci işimiz, yardım etmek o öksüzlere, uzaqtaki o yigitlere paradan, başqa şeyden tüşünmek, o mahkemelere varmaq. Şunen biz kösterecek örnek aldığımızı, terbiyemizi coymadığımızı, başımıza daa ne tüşecek? Kelecek nesillerimiz de unutmasın dep, bizim böyle facialı künümizin. Matem künümizin bir vaqıt, iç vaqıt unutmamız ve bütün torunlarımız, torunçalarımızğa episine ögretip, onı hatırlatmağa tırışarmız, Allah nasip etse. Sayğılı teleseyirciler, aqiqaten bu hatırlavlarnı bir vaqıt unutmamalımız, başımızda tutmaq kerekmiz ve bizim balaçıqlarımızğa olarnı añlatıp, kösterip, bu dinsiz devletler bizim halqımıznıñ başına neler yapqanını özümiz de bilip, kelecek nesillerimizge de bildirmek kerekmiz. Allah Taalâ halqımıznı böyle belâlardan saqlasın ve bu genotsidte, bu sürgünlikte vefat etken, ölgen qartbaba-qartdedelerimizniñ günahlarını bağışlap, cennet bağçalarına kirmege nasip eylesin ve bu mubarek Ramazan ayında olarnı da unutmayıq öz dualarımızda. Ve böyleliknen, sağlı teleseyirciler, bütün Qırımda, şeerlerinde, köylerinde 18 mayıs künü, 19 mayıs künü, bugün dualar keçe ve bu dualarda vatandaşlarımız toplanıp, ölülerimizniñ canlarını añalar. Ve Sarıbuzda da böyle bir dua olıp keçken. Bu duada ne olğanını keliñiz, seyir eteyik beraber. Qul huvallahu ahad, Allahus samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kuffen ahad. 76 yıl keçti, mına bizim qarbalarımız, babalarımız, dedelerimiz sürgün olğan ediler, sürgünlikke oğradılar. Özbekistan, Qazahstan, Tacikistan vilâyetlerine sürgün olğan ediler. Öyle bir qara künler Edi, mına endi bugün o künde. Mına bu künlerni biz iç bir vaqıt unutmayıq. Bizler endi, bizlerden qalğan bu yaşlar özlerinden mına ösip kelgen yaş balalar, torunlarğa bunı bildirmek kerekler. Ne içün degende, bu qara künler bizim qırımtatar halqına tüşti. O pek bizge tesir etti bizim halqqa. Endi kene 30 sene keçti, biz Qırımğa qaytıp keldik. Ana-babalarımız köçürip, köçip keldik biz mında, mına torunlar östi, büyüdi. Men kimerde bir köz aldına ketirem, 90 senesi men köçip keldim, 90 senesi doğğan balalar endi 30 yaşına, 30 yaşqa keldiler, evlenip o balalarnıñ balaları bar endi. A, bizler, qartlar, bizden büyük adamlar da bar endi, bizlerden büyük qartlarımız, olar Siñdirmek kerek bu balalarğa, bu torunlarğa. Nasıl sürgün oldı halq, Vetanğa kelgen soñ pekişmek kerek. Endi pekişmemizniñ de maqsadı nedir ki, bizim din birleştirecek. Bütün nemiz, tirememiz dinge olmaq kerek. Elhamdülilâ, musulmanmız degende, Peyğamber bayrağı aldından yürmek kerekmiz. Ne içün degende, bizim birleştirecek din. Onıñ içün dinge yaqın olayıq, dinge birlik olayıq, özümizniñ musulman bayramlarını bileyik, balalarğa bildirmek kerek, yaşlarğa, orazaların, qurban bayramların, olarnıñ episini yaşlar bilmek kerekler. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik, çoq sağ olsun ağalarımız, Sarabuzda böyle dua olıp ötkergenler. Allah dualarını qabul ve maqbul eylesin. Ve biz devam etemiz sizni Qırımnen bağlanıp, taacipli musafirlerimiznen bu Ramazan bereketi programmasınıñ aqşamlarını keçirmege ve bugün biz Bağçasaraynen bağlandıq ve Milliy areket iştirakçisi Zodiye Saliyeva şimdi biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, Zodiye hanım, eşitesizmi bizni? Aleyküm selâm, aleyküm Seytumer ve ATR-niñ hadimleri, çoq-çoq quvandım, siz bek başlandı, çalışmağa başladıñız. Ramazan ayınıñ daa bir künü endi yekünleşedi. Çoq sağ oluñ, çoq sağ oluñ, Zodiye. Ta biz de quvandıq, böyle işte mesele çezilip başladı, aynı Ramazan ayında Allanıñ yardımınen. Ve birinci sizden soracağım, Zodiyetta, burskün matem künü edi, 76 yıl toldı bizim halqımıznı böyle vahşiyce sürgün etilgesini Vatanımızdan. O künü Bağçasarayda asıl da ne ötkenini bizge ayta bilirsizmi? Ne oldı asıl da Qırımda bu şimdiki zamanda? Men sabahtan, ebet, bu episi facialar anamdan bilgen nelerim, eşitkenlerim hatırladım ve soñ bizim milliy bayrağımıznı astım. Ondan ğayrı soñ saat on birge biz añlaştıq, demiryolnıñ nesine er vaqıt hatıra tahtasınıñ yanına toplanmaya. Saat on birde bardıq, maskalar kiyip neler işte vardıq. Baya adam bar edi, dua oquldı, añdıq. O Bağçasaray stantsiyadan bizim Analar, qartanalar, qartbitalar, episi anda sürgün olundı. Ebet, vardım. Zodetta, siz endi sürgünlikte doğğan insansız. Asıl da sürgünlikte, bu yoqsuzlıq yıllarda ana-babalarıñız, qartbita, qartdedeleriñiz nasıl orazalar tuta edi? Sizge ayta edilermi, nasıl ağırlıqlarnen rastkelgenler? Yazıq ki, men sürgünden soñ, on yıldan soñ doğdım. Amma men bu zulum ükümet içün ne qartana, ne qarbaba körmedim. Onıñ içün bizim etrafımda kim oraza tuttı, men körmedim. Endi tap 80 seneleri tezem, Cevriye tezem tuta edi. O, o bizge ayta edi, Qana, baqın, o birinci yıldız qaçan peyda oldı, i o vaqıtte soñ orazasını bizge öyle inandırğan edi. Onıñ içün men öyle bilem. Qartana, qartlarnen men ösmedim. Onıñ içün men pek yahşı bilmeyim. Allanıñ rahmetinde olsunlar. Elbette ki, aytqanıñız kibi, yüzlerce, biñlerce işte böyle Qabaatsız canlarnı alğan ükümet oldı bu dinsiz bolşevik ükümeti. Zodetta, asıl da bu Ramazan ayı Qırımda, Bağçasarayda siz yaşağan yerde nasıl Ramazan ayı keçe, halqnıñ, milletimizniñ nasıl duyğuları bu işte böyle karantin şaraitlerinde? Karantin karantinnen, amma biz öz nemizni yapamız, orazamıznı tutamız, iftarlar yapamız. Mına yaqında oldı bir iftar, bir 30 dan ziyade adam bar edi. Onıñ içün bizge, biz nasıl devam etedik, öyle de yapamız. Amma tek caminiñ yanına işte toplanmayıq, anda yasaq. Bugün de, mına, yarın da kene iftar, bugün de kene iftarlarğa davet ettiler. Devam ete. Halq çoq, yaşlar endi qoşuldı, eto, bu oraza tutalar. Maşallah halqıma. Demek siz, Zodetta, keçken yıllarğa baqsañ, bu yılıdan da çoq tutqanı insanlarnı duydıñız, doğrumı? A bu ne, bu neden bağlı, siz nasıl tüşünesiz? Böyle statistikağa baqsaq, ğaliba, menimce, belki de, yañlışasadırım, er yıldan yılğa oraza tutqanlarnıñ sayısı, ğaliba, çoqlaşa. Siz nasıl tüşünesiz, bu neden bağlıdır? Doğru. Men bellesem, çoqsu bizim yaşlar endi oqumış bu din taraftan. Onıñ içün men bellesem, çoqusı yaşlarımız bu orazanı tutalar. Onıñ içün men bellesem, onıñ içün. Zodiyetta, bilgeniñizge köre, matem künü, 18 mayıs künü Rostov-na-Donu şeerinde işğalciler ekinci Bağçasaray böyle adlandırılğan davasınıñ mabüsleriniñ mahkemesiniñ ötkerilgen eken. Ve bu mahkemede siziñ de oğluñız Seyran Saliyev bulundı. Mahkemede körüşip oldıñızmı? Olar vatandaşlarımıznen, mabüslerimiznen sağlıqları nasıl, asıl da orazaları nasıl keçe, Ramazan ayları nasıl keçe? Amma, yazıq ki, biz anda barıp olamayıq, Rostovğa yollar qapanıq bu koronavirustan. Amma bu advokatlardan biz bilemiz, olar bizge soñra ne yazalar informatsiya. Bizim bu episi mabuslarımız oraza tutalar. Bu qıyınlıqqa baqmayıp, episi oraza tutalar. Özlerini serbest tutalar. Men olarnen epsinen ğururlanam. Mına bugün kene üçünci kün mahkeme keçe. Endi Bağçasaraydan bir şaatnı soravğa çıqardılar anda, amma şaatqa neçündir oğa yol bar anda barmağa Rostovğa, a bizleri yibermeyler. Mına böyle şarayatta işte nede Qasevetlenip oturamız, dinleyik, duacımız, isteyik olarnı da bir kün tez vaqıtta, tez saatta azat etsinler. Bütün mabuslarımızı, bütün balalarımızı. Amin. Aytqanıñız kibi olsun. Allah Taalâ dualarıñıznı eşitsin ve qabul etsin Zodiyette. Biz de epimiz er vaqıt, er daim duada bulunamız. Bu aqsız qabaatlanğan, qabaatlandırğan vatandaşlarımız, şimdi bu Putinniñ zindanlarında oturğan vatandaşlarımız analarına qaytsın, balalarına qaytsın, horantalarına, apaylarına qaytıp tez vaqıtta quvandırsın. Ve asıl da bu şimdi mahkeme endi aman-aman oktâbr ayı kelse, yarım yıldan üç yıl olacaq, bo daa qarar çıqarılmadı. Advokatlardan malümat barmı, bo daa çoqqa çozulacaqmı, yoqmı, ne içün öyle çozuldı bu dava asıl da? Men belegen, bu tek üçünci şaat, amma olar seksenden ziyade şaatlar olacaq olarğa. Onıñ içün daa men belesem, çoqqa baracaq, amma olmaycaq qabaat, olmaycaq şeylernen qabaatlaylar olarnı. Mına, şahsiy biz olğanda anda bir Bir şaat aytqan, şo men Seyran Saliyev balaları o bete eken rep o. Soñ sudya şaştı, nege, nege repke? Ana ölen şeyler işte, ölen şeyler qabaatlaylar. Şaşılacaq şeyler. Aqılğa sığmaycaq bir şeyler, doğru aytasız. Zodiyetta Ramazan ayı bu böyle ümüt ayıdır. Bu mubarek Ramazan ayında ümütleriñiz neden bağlıdır? Ümütnen bu Qırımımız qayta, inanasız, bu Qırımda yaşaymız, amma Qırımğa muhtacmız biz. Öyle rast kelişti. Em er bir neden, iftardan ögüne duacımız, Vetanımız qaytsın. Balalarımız azat olsun ve bu hırslanğan balalarımız, evlâtlarımız qaytsın evlerine, qavuşsunlar. Eñ büyük niyetim o. Allah ümütleriñizni yerine ketirsin, Zodiye tata. Ve bizim baqqan teleseyircilerimizge bu mubarek Ramazan ayınıñ aqşamında ne tiler ediñiz? Bu kelecek iftar da Alla qabul etsin. Bu bayramlara yetişeyik, köz aydın bayramlara yetişeyik, baba-baba sofralar olsun, oğlanlarımıznıñ aqayları, evlâtları özüniñ babalarını qabul etsin, körüşsinler. Bu Ramazan ayını mına yekünle Elmaz endi. Endi mına budan bir nesini isteyim aytmay, men yaqın yaşayım bu Ervin İbragimniñ yanına. O ailege de sabırlar tileyim. O Ervin de qaytsın. Amin. Çoq sağ oluñ, Zodiye tata, biznen bağlanğanıñız içün. Allah epimizge sabır bersin, qorantalarğa da, halqımızğa da, ümmetimizge de bu epsi sınavlarnıñ tübünden çıqmağa. Hatırlatam, biznen canlı bağda Bağçasaray bulundı ve milliy areket iştirakçisi Zodiye Saliyevna biznen bağlanıp, Bağçasarayda Ramazan nasıl keçkenini bizge tarif etti. Biz ise devam etemiz ve. şiir rubrikasına keçecemiz ve bugünki Kiyevde yaşağan yedi yaşındaki Fatime bizge Ramazan ayı aqqında şiir aytacaq ve Quran-ı Kerimnen sureler oquycaq. Keliñiz, seyir eteyik. Bayram nefesi. Müezzin ezan oquy, evde çiberek qoquy. Bu bayramnıñ nefesi, bugün bayram arfesi. Bir ay oraza tuttıq, ibadetke ıntırdıq. Yarın bayram namazı, musulmanlarnıñ farzı. Ya musafirler kelecek, sütlü qave içecek, Qartlarğa diqqat, ürmet, ecdatlarğa dua et. Euzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil, Elem yec'al keydehum fi tedlil, Ve ersele aleyhim tayran ebabil, Termihim bihicaretin min siccil, Fecealehum keasfin mekul. Allahumma inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Kelecek Oraza bayram hayırlı olsun! İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun Fatime vatandaşımız, Kiyevde yaşasa da, Vetanından ayırılmay ve tilini güzel bile ve böyle güzel şekilde bizni keleyatqan Ramazan bayramınen hayırladı. Allah razı olsun onen ve oquğan duası aqqında da bir qaç söz aytmaq ister edim. Bu mubarek Ramazan ayınıñ soñki künlerinde bulunamız. Ayşe anamız bir vaqıtı Peyğamberimizden, aleyhi-salâtu ve-selâmdan, sorağan, Ey Allahnıñ Resuli, eger de men Qadir gecesini rast ketirsem, ne aytmaq kerektir? dep sorağan ve Peyğamberimiz oğa bu kademiz aytqan sözlerin aytqan, böyle bir dua şekilinde, Allahumma inneke afuvvun tuhibbul afva fa'fu anni, Ey Allahım, sen bağışlavğa, bağışlav, bağışlayıcısıñ, Bağışlavnı sevesiñ, bağışla ise meni degen sözdir bu kelime. Asıl da Allah Taalâ epimizni bu mubarek Ramazan ayınıñ gecelerinde yapqan ibadetlerimizni qabul etip, bizim yapqan dualarımıznı qabul etip, bizni epimizni bağışlap, cennet bağçalarınıñ sakinleri etmege bizlerge epimizge nasip eylesin ve aqiqiy böyle bir Vatanımızğa bizge qaytmağa nasip eylesin. Çünki hatırlatam, bizim anamız, Hava anamız ve Edem babamız eñ başta oturğan yerleri cennet bağçaları edi ve amma günah yapqanları içün cennetten sürgün olğanlar ve şimdi bu dünyada epimiz yaşaymız. Ve, ebette, cennetke qaytmağa, bizim edebiy böyle Vatanımızğa Allah Taalâ epimizge bu isteklerin yerine ketirsin. Biz ise devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Ve böyle Qırımda taacipli bir teşebbüs olıp keçken, Aqmescit rayonında Novıy Mir qasabasında bir tükânda oraza tutqanları içün bedava ötmek berile eken. Keliñiz, Seyir eteyik qısqa video levhanı bu aqqında. Podъехав к одному из магазинов Симферополя, мы вот наблюдаем такую вот вывеску, надпись приятную. Maşalla cemaatımızğa, oraza tutqanlarğa ötmek bedava, Для постящихся хлеб бесплатно. Bu magazinniñ hazaini Murat. Olar endi üç yıldan berli işleyler. Magazinde pek çoq şey satıla. Er kün kelemiz, er bir şey yañı, eski şeyler satılmay. Ne isteseñ, canıñ istegen şeyler bar. Şimdi oraza vaqtında olar ibadet eteler Alla içün. Ötmek bereler oraza tutqanlarğa bedava. Evel karantin olmağanda ebet camide iftarlar keçire edi. Balalar, ana-babalar, qartanalar, qartbabalar kelip iftar yapa ediler stol üstünde, ne tolko yoq edi sofrada. Şimdi öyle karantin vaqtı o yoq. Şunıñ içün ana ötmek bereler, er birisi magazinimizde ötmek bereler bedava oraza tutqanlarğa. Alla sevapqa yazsın. İşte, sayğılı teleseyirciler, böyle teşebbüslerni körip, aqiqaten can-yürekten quvanam. Böyle ağır alda şimdi olamız, karantin de oldı işte, adamlar istegeni kibi ibadetlerini yapıp olamaylar, asıl da diger yıllar yapqan ibadetlerini. Amma böyle çeşit türlü çareler qıdırıp, işte, Allahnıñ savaplarını qazanmağa tırışalar. Aqiqaten ğururlanam böyle şeylerni körip, eşitip, Allah razı olsun bizim vatandaşlarımıznen, kim bu Ramazan ayında çeşit türlü yollar tapıp, Rabbimizni sevaplarını böyle şekilde qıdıra. Ve Biz ise Ramazan nefesi rubrikasına keçemiz. Hatırlatam, bu rubrikanı Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve bugünki levhamızda Ramazan ayı bite yata, amma hayatımızda Ramazan bitemi ya da yoq? Bu suallerge cevaplarnı berecek, keliñiz beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli dep başlayıq. Bu Ramazan nefesimizni, sayğılı müminler, sayğılı musulmanlar, malümdir, soñ on mubarek geceniñ çerçevesindemiz. Ana-mına Ramazan ayı yekünlenmek üzre. İnşalla ve elhamdülilâ bu mubarek ayda, mubarek künlerde alıştıq oraza tutmağa, añladıq, Ne qadar is ettik, añladıq ne demek ki, aç olmaq. Ve bunı is etip te añladıq, ne qadar biz Allahnıñ subhanu taalâ nimetlerge muhtacmız. Allahu subhanu taalâ bizge er daim oraza tutmağa, ibadet yapmağa nasip etsin. Em Ramazan ayında, em de Ramazan ayı bitken soñ. Çünki aslında oraza bitken soñ, Ramazan ayında oraza bitken soñ, oraza ibadet olaraq bitmey. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, kim eger de altı kün Şevval ayından oraza tutsa, sanki dersin o bütün vaqıt oraza tuttı, böyle hadiste keçe. Bu sevaplarğa nail nail olmağa unutmayıq. Bu bu hayır işni yapmağa, bu ibadetni yerine ketirmege çekilmeyik. Elbette ki, qaza künleriñiz barsa, ilk evelâ qaza künleri yapmaq kerek, soñra bu altı Şevval ayınıñ orazasını tutmağa mümkündir. Ara-sıra, yani ardından birisinden tutmağa mümkün, ya da işte ayrı-ayrı da tutmağa mümkündir. Ayrıca, başqa da teşviq etilgen oraza künleri bar sünnet, Peyğamberimizniñ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde. Bu er bazar ertesi ve er cuma aqşamı. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Men sevem bu künlerde oraza tutmağa, çünki ameller bu künlerde Allahu subhane taalâ ğa köterile. Ve bilemiz ki, Muharram ayında tutmağa teşviq etile. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle buyura, Afdalü sıyam sıyamu Ramadan, ba'de şehril Muharram. Eñ yahşı Oraza, bu Ramazan ayında orazadır. Ondan soñra Muharram ayında oraza tutmaqtır. Ve bilemiz ki, Şaban ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazandaki evel olğan ayında Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oraza tuta edi ve ayta ki, ayta edi ki, bu ayın aqqında insanlar ğaflettedir. Onıñ içün men oraza tutam. Ve Hazreti annemiz Aişa radıyallahu anha ayta edi, men aslında körmedim, ne qadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başqa aylarda, Ramadan ayı elbette ki, çoqça. oraza tuta edi ve bu Şaban ayında. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Arefe künü aqqında ayttı. Men ümüt etem, kim Arefe künüsinde oraza tutsa, onıñ keçken senelerdeki günahlar ve kelecek senelerniñ günahları bağışlanacaq, dep buyurdı Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve elbette ki, bu acılıq yapmağan kişilerge bağlı. Kim acılıqnı yapsa, Arefe künde o oraza tutmay. Ya da ayrıca üç kün, beyaz künler, er ayda üç kün tutmağa teşviq etile. Bu, eñ yahşısı, elbette ki, on üçünci kün ya da on dörtünci, on beşinci kün. Amma ayrı bir üç kün de ola bilir aslında. Ve bir rivayette Abu Hureyra radıyallahu anhu böyle ayta, Maña tavsiye etti ki, menim sevgili dostum, yani Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qast ete, üç şeyni ölüm, ölüme qadar bıraqmamağa, birinciden, bu, er bir aynıñ üç künü oraza tutmağa, duha namazını qılmağa ve yatmazdan evel vitr namazını qılmağa. Allah subhane teala epimizge büyük-büyük sevaplarğa nail olmağa em orazada, em oraza bitken de soñra nasip eylesin. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşviq etti iftarlar etmege. Bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, kim eger oraza tutqan kişini aşattırsa, yani iftar qılsa, o sevap qazanacaqtır. Nasıl bu kişi oraza tutqanı kibi sevap qazanacaqtır ve bir eki kişisiniñ de sevablı iç azılmayacaq. Er bir kişi sevabğa nail olacaq. Allah subhane teala epimizge büyük-büyük sevaplarğa nail olmağa eylesin. Ve salillâhümme alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, müim bir meseleni Ayder ocamız köterdi, muzakere etti. Böyle köre bilemiz ki, Ramazan ayında Epimiz böyle ibadetke dalamız, çoqçaraq sevap işlerini yapmağa tırışamız, amma Ramazan ayı bitkennen episi bitip kete. Aqiqaten böyle olmamalı. Ve biz Ramazanda daa da yahşı insan olğanımıznı diger aylarda da böyle Ramazandan soñ tartıp-tartıp çozmaq kerekmiz. Ve er Ramazan ayı bizni daa da güzel bir insan olaraq yapmaq kerektir. Ramazan ayından soñ, ocamız aytqanı kibi, Şaval ayı kele ve bu Şaval ayında Rabbimiz sanki biz Ramazandan böyle töpege köterilip te birden aşağı çüşmeyip içün böyle altı kün daa oraza berdi. Elbette, bu sünnet orazasıdır. Bu orazanı er insan mecburiy tutmamaq kerekmey, amma pek büyük bir sünnettir. Ve eger de, baqıñız, hadiste aytqanı kibi, kim bu ayda, yani Ramazan ayı bitken soñ, Şevval ayında altı kün oraza tutsa, bütün yıl, bütün yıl kibi oraza tutqanı sayıla. Ve baqıñız, ne, ne qadar da büyük bir imkân bar Rabbimizniñ savabını qazanmağa. Allah bizni sabır bersin, Ramazanımıznı da eñ güzel şekilde keçirmege ve Şevval ayına kirip, anda da bu altı kün orazanı tutmağa. Ve soñki bugünki soñki rubrikamızğa keçmek ister edim, bu Ramazan ayı, dua ayı rubrikasına ve eñ güzel dualarnı devam etemiz ögrenmege. Eñ güzel dualar Rabbimizniñ Muqaddes Kitabında, Quran-i Kerimde bizle, bizge kelmeli. Ve bugün Müminun suresiniñ 97-nci, 98-nci ayetlerinde nasıl Duanen Rabbimizge bulunğan ekenler. İdris Yurdamov, Eski Qırım şeeriniñ mollası bizge tarif etecek. Keliñiz, beraber seyir eteyik. Ürmetli sevgili din qardaşlar, mübarek Ramazan ayıñız hayırlı olsun. Qaldı bir afta qadar vaqtımız. Alla subhanahu ve taalâ mana bu mübarek tutqan orazalarımıznı qabul etsin. Bizi yanlışlıqlarımız olsa doğrulatsın ve Alla subhane taalâ günahlarımıznı bağışlasın, qardaşlar. Eki-üç söznen siznen paylaşmağa niyetim var. Razı olsañız, Quran-ı Kerim oqup, inşallah, soñ devam eterik. Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve qul Rabbi auzu bike min hemazatiş-şeytan. Ve auzu bike Rabbi en yahdurun. Allahu Ekber, Sadakallahul Azim. Ürmetli sevgili din qardaşlar, Mümin suresinde Alla Subhana ve Taalâ mana bu eki ayetinde bize bilen bildire ki, Ey, sevgili qullarım, ey Muhammedim, dey Alla Subhana ve Taalâ, ayt, Auzu bike, bizi şeytandan uzaq tut, Allağa dua etiniz, dey Alla Subhana ve Taalâ. Ekinci ayetinde Alla Subhana ve Taalâ dey ki, Bizi Allağım ölen yap ki, Rabbim, u bize yaqınlaşmasın. Kim? Şeytan. Ne içün, qardaşlar? Çünki şeytan, auzubillahi mineşşeytanirracim, bu Allağın emrinen musulmanları bu doğru yoldan taydırıp, vesvese yapıp, yanlış yolğa, aram yollarğa bir mahlüqtır. Biz de Una yol vermeycemiz, qardaşlar, çünki, baqıñız da, elhamdülillah, epsimiz musulmanmız. Elhamdülillahi Rabbil alemin, amma dağan da büyük derece, bu mümin derecesidir. Mana bu sure de bunı bildirey. Allah dey ki, kim mümin? Bu bizge añlatay Allah subhane teala, mümin, bu eñ mana Allağa yaqın olğan adamdır, dey. Men sevgili qulum, dey Allah subhane teala. Bu peyğamberler, şahidler ve bizim kibi musulmanlar, siziñ kibi musulmanlar, qardaşlar. Çünki biz, Er musulman, biz degenim, epsimiz inşallah bulen mananı añlamaq kerek ki, biz Allah'ın razılığını qazanmaq içün mana mübarek ayda oraza tutarıq. Biz Allah'ın razılığını qazanmaq içün, qardaşlar, bugün yapmasaq, yarın namaz qılacamız. Biz Allah'ın razılığını qazanmaq içün bugün zekât vermesek, zekâtımızı vermeye areket yapacamız. Dualar, Allağa çoq şükür, mına Qırımda dualar er bir şey yapılay, qardaşlar. Bir şeyden kenara baqmayım. Tek dey, Alla subhane ve teala, menim yolumdan taymañız, menim yolumdan doğru yürüñiz. Quran-ı Kerimde bir suresinde Alla bulen ayttı bizge tercimasında, Ey sevgili iman etkenler ve sevgili qullarım, dey Alla subhane ve teala, kim de kim Allağa yardım eter ve Alla ona yardım eter ve tabanları doğru yoldan taymaz, dey Alla subhane ve teala, taydırmam, dey. Onıñ içün, qardaşlar, şeytannıñ vesvesesine uymayıq. Şeytannı bizi yalındatan vaqıtte biz oña uymayıq, qardaşlar. Nasıl yalındatıy? Sana bugün yeterli, dey. Oldı, dey, çoq yapma, dey. Sabah namaz kerek değil, mına sen oraza tutasıñ, bana yeterli. Bu şeytan oyuncağıdır, qardaşlar. Yoq, derik, Auzubillahi mineşşaytanirracim. Men bugün suhurda qalqtım, temçit yaptım, ağızımı qapattım dep ve abdest alıp daa namaz qılacam. Şeytan quvacamız o vaqıtta, qardaşlar. Şeytan dey ki, toqta dey, sen bu qadar masraf etesiñ, mına iftarlar yapasıñ, neler yapasıñ, verme fitir dey. Çünki fitir verseñ, masraf evde aqçıñ qalmaycaq dey. O bizi qorquttı nenen? Fuqarelernen qorquttı, fuqarelernen qorquttı, qardaşlar. Yoq derim biz. Auzubillahi mineşşaytanirracim. Git bundan, yaqınlaşma bize derik. Çünki derik, biz fitir verecemiz. Çünki biz Allağa yaqın olmağa isterik. Alla, şeytan bize dey ki, sen ne kereksiñ o qadar ağırlıq yapmaya dey. İşçiğni bil, evde otur, kerek değil qomşulara varmaya, kerek değil qartları ürmet etmege, bir yerde varma, camiye varma dey bize şeytan. Biz ona uymayıq, qardaşlar. Biz derik, Auzubillahi mineşşaytanirracim, git şeytan bizden derik. Allağa dua eterik, Allağım, şeytannı bize yaqınlaştırma. Çünki, qardaşlar, biz ne yapacamız ki, o vaqıtte şeytan bizi vesvese yapmaya başlasa, biz derik, yoq derik. Men Allahdan qorqarım. Men Peyğambere iman ettim, men Quranı qabul ettim. Men Allah'ın dininen, Allah'ın nizaminen yaşamağa niyetim var. Git menden, şeytan, dep onı quvarım. Bu neden başlay, qardaşlar? Baqıñız da, Allah'a yaqınlaşmaq. Mümin suresinde Allah dey ki, Müminler bular, dey, Allah'ın emirlerini yerine ketirgen adamlardır. Bu namaznı vaqtine qılıy ve devamlı qılay namazlarını. Bular, dey, zekâtlarını verirler, sadaqalar verirler, fitirlerini verirler. Bu adamlar, dey, büyüklere ürmet körseteler, küçüklere sayğı-sevgi körseteler. Harı-huca arasını doğru taraftan, İslâm şariat tarafından baqaylar. Qomşularnen yahşı oluylar ve başqalarnen imşaq oluylar, dep Allah bize emir etken, qardaşlar. Bular Allahtan kelgen bir imtian olsa, sabır eteler. Allahtan quvanç kelse, quvanıylar. Allah, elhamdülillah, deyler bular, qardaşlar. Onıñ içün biz bunı yapsaq, biz de, inşallah, büyük ümütlerimiz bar, Allahğa yaqın olacamız. Bu Ramazan bugün biter, yarın başqa ay kelir. Amma biz unutmaycamız ki, musulman er daqqa düşünmek kerek, men bu dünyaya boştan-boş yaratılmadım. Men bu dünyaya Allahnıñ emirinen kelip ve Allahğa yaqın olmağa areket yapmağa yaratıldım. Nasıldır bu, qardaşlar? Bu mına bu mübarek iftarlarımızda musulman qardaşlarımı çağırıp, olarnen quvanç vaqıtte oturıp, dualar, Allahğa dualar etip, dualar etip, Allahğa çoq-çoq dualar etip, şeytandan uzaq durmaqtır bu, qardaşlar. Mana bu, Mümin suresinde mana bu oquğan eki ayatımız da bunı bize bildiriy. Siz, dey, ihlâsnen, açıq yüreknen Allahğa dua etiñiz ki, Allah şeytannı size uzaq tutsın. Allah sizden şeytannı uzaq tutsın ki, size yaqlaşmağa küç tapmasın. Çünki, qardaşlar, onıñ işi özüne, bizim yaşayışımız bizimedir. Onıñ içün, ürmetli, sevgili din qardaşlar, episinden balaban ricam bar. Dünya bugün vardır, yarın yoqtır. Bugün yaşarıq, yarın Allah bile ne zaman ecelimiz kelecek. Paka ecel gelmegence, mana bu Allahğa yaqın olmağa, Allah'ın eñ sevgili qulları olmağa areket yapayıq, dua eteyik ve Allah Subhane Teala bizi mana bu sevgili qullarını yaqınlaştırıp, özüne yaqınlaştırıp, bizi sevgili qullardan qılsın. Allah episinden razı olsun. Çoq sağ olsun İdris ağa Yurdamov, eski Qırım şeeriniñ sakini, mollası bizge böyle güzel şekilde Müminun suresiniñ 97, 98-nci ayetleriniñ manasını añladı ve aynı bu ayetlerde dua nasıl, ne aqqında duadır? Dua şeytandan uzaqlaştırmaq, özünden şeytannı uzaqlaştırmaq duasıdır. Ve eñ qısqası, eger de insan duya, Şeytannıñ, auzubillâ, vesveseligini eñ güzel sözler, Euzubillâhi mineşşeytanirracim. Bu sözlerni unutmayıq ve er vaqıt böyle fikirler kelgende, duyğular kelgende, ağırlıqlar böyle duyğanda bu sözün aytayıq. Ne içün? Çünki şeytan, bu iblis, euzubillâ, o er daim iman etkenlerni Allah yolundan Böyle uzaqlaştırmağa istey. Ve İdris ağa aytqanı kibi, meni de rahmetli bitam, ana-babalarım aytqanı kibi, er vaqıt ayta eken, misal, saba namazına turğanda suvuq suv ya da erine insan, Ey, şeytan, ket menden, dep tura eken. Alla rahmet eylesin bütün bizim keçmiş qartana, qartbitalarımıznı. Ve aqiqaten bu küreş ahiret künece olacaq. Biz, insan olaraq ve şeytanlar. Olar bizni Allanıñ yolundan er daim taymaq isteyler, tayğanımıznı isteyler. Biz ise olardan böyle sözler aytıp, Euzubillâhi mineşşeytanirracim, özlerimizni uzaqcara tutmaq kerekmiz. Allah Taalâ bu mubarek Ramazan ayını bizge eñ güzel şekilde soñuna ketirmesini yardımcı olsun. Şeytanlarnıñ vesveselelerinden bizni saqlasın. Bizim tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul ve maqbul eylesin. Bu künleri yüreklerimiz, evlerimiz Quran nurları ile aydınlansın. Allah Taalâ bahtlıq, çaslıq er qorantağa kelsin. Zorluqlar çekkenlerge çaresini tapsın olardan çıqmağa. Hastalarğa şifaatını bersin. Yoqsuzlarğa mal-mülk bersin. Sabırsızlarğa sabır bersin. Er yapqan işlerimizni çoq-çoq defa mukâfalandırsın bizni Rabbimiz. Allah Taalâ epimiznen bu mubarek aynen razı olsun. Yayınımız ise soñuna kelmekte, sağlıqnen qalıñız. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş şehre felyasumh. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.